Hei tā ngā kaiako me ngā kaimahi kōhanga reo, kei te takahi rātou i te ara ki ngā wāhi kano ārai, nā runga anō i te whakatau a te kāwanatanga kia pūwerohia rātou katoa, otirā nā runga anō hoki i te matainaina o tēnā o tēnā o rātou kia tāwharau rātou i ngā tamariki mokopuna e tiakina ana e rātou rā atu rā mai. I haere a Muriwai Hei ki te Ratonga Hauora o Turuki i te rā nei ki te mātakitaki i te pūwerotanga o ngā kaiako me ngā kaimahi kōhanga reo o te tonga o Tāmaki. Kua tau te wero kia paiheretia ngā kaiako o te kōhanga reo kia whai i ō rātou kano ārai mate. Haere mai rātou ki te tautoko tēnei kaupapa! Kua kitea i te, i te nīro, i te nira, auē, taukiri ka taka au ki te, ki te matuku anō. Nā te kano anō tēnei kaimahi i whai tāna pūwerotanga. Ā, engari mā te tiaki o tēnei wahine i a mātou me aku tamariki, ka riro mātou katoa i te, i te vaccine tuarua. So harikoa anō au. Ko te kaupapa kē mō tātou, Taumata Kōrero ki Tāmaki, me pēhei ai tātou he whakaara he tiaki mai ana Ngai Māori kei konei ana. Hei tā Hurimoana Dennis ko te kaupapa kia whakapiki ake i te tokomaha o Ngāi Māori kua pūwerotia. 43 mano whānau kāre rātou he he arai rongoa mate. Ko ta matou tiro o te kohanga hei tiro ki na whai oranga o na mokopuna, ko ratou hoki a te kaupapa mo na wa kei te heke mai. Kei te mahi ngātahi a Tūruki Health me Te Kōhanga Reo kia tutuki pai ai tēnei kaupapa. Ko te kōrero me te whānau, he aha tō rātou hiahia, te tiro atu ki ngā whakaritenga i mua i to mātou haramai ki konei hei tukuna i te wero. Kia aro tātou, he aha te tino pūtake o tēnei o nā rongoā, o tēnei huarahi. Kāre e whakaae, engari me tiro ki te hauora o te kaupapa, o te kōhanga reo, me nā mokopuna hoki. Mā nā mokopuna te take, mā te kaupapa ka, ka, te take anō, ā, mēnā kāre he mokopuna, kāre he reo, kāre he iwi Māori. Ko te oranga tonutanga o ngā tamariki mokopuna te take. Muriwai hei Te Karere.